Saludi e beni benius a Noas in Curtzu de oi, cuatru de mes'e ladàmini duamilla e dexesseti, inghitzaus cun sa cronaca Domunoas, manifestatzioni mèrcuis dexiotu de mes'e ladàmini, est promòvida de s'amministratzioni comunali in corteo de Pratza Sella in Igrèsias a is noi po pregontai a s'amministratzioni comunali igresienti A pustis de s'acòrdiu intra su Comunu de Domunoas e su Comunu de Igrèsias po cantu pertocat s'ìsula amministrativa de Santu Marcu, s'amministratzioni comunali de Domunoas pregontat su mudamentu de mila ètarus demanialis de su padenti de Marganai, imoi in su territòriu de su Comunu de Domunoas, cun milecuatruxentus de is milesetixentus ètarus de s'ìsula amministrativa de Santu Marcu. chi immo est in su territòriu comunali de Igrèsias. Sa punna de su Comunu de Domunoas est cussa de ponni fini a is preguntas de is dexi famìllias de s'ìsula amministrativa de Santu Marcu chi nant di essi abbandonaus de su Comunu de Igrèsias. Su corteu s'at a frimai in Pratza Isonzo, aundi est su centru funtzionali de s'amministratzioni comunali de Igrèsias. Carbònia, incidenti stradali a is noti in sa strada statali 126 acanta de Bacu Abis, un'òmini de Igrèsias a sa ghida de una station wagon at tentu un'incidenti, sa màchina a pustis de nc'essi passau de sa rotonda ancora de acabai dd'at acabada intra su padenti e sa coreta frima in positzioni verticali parriat prantada. Funt lòmpius is vìgilis de su fogu de Carbònia e is carabineris de Calasera. S'òmini est stètiu bogau de sa màchina cun dificultadi manna, ma a pustis is cunditzionis de saludi non funt partas gravis. Tràficu ralentau craramenti po prus de duas oras. Igrèsias, cassau de is carabineris bendendi droga a dus francesus. Unu piciocu de Igrèsias est stètiu frimau de is carabineris. A pustis est sighia sa perquisitzioni in domu, aundi est stètia agatada una piantagioni de cannabis e cincuanta gramus de hashish e de mariuana. S'igresienti est imoi a is domiciliaris, ma provedimentus fintzas po is francesus. Carbònia, s'assessora Paola Argiolas at cunvocau po crasi a merì a is cincu in sa sala polifuntzionali de su Comunu de Carbònia is assòtzius citadinus. Sa punna est cussa de fraigai sa consulta de is assòtzius. In rapresentàntzia de s'amministratzioni comunali nc'ant essi Sabrina Sabiu, assessora de sa Cultura, Loredana La Barbera, assessora a is servìtzius socialis, Valerio Piria, assessori a su sport e Daniela Marras, presidenti de su Consillu Comunali. Sant'Antiogu, adòbiu, cenàbara chi 'enit a is ses in sa sala congressus de su Cumandu de sa Politzia Municipali po fueddai de is agiudus a s'aviamentu de is atividadis imprenditorialis extra agrìcolas in is zonas ruralis. E infinas in Sant'Uani Suergiu crasi at a mancai s'àcua de is otu de a mengianu a is duas de a meigama, poita is tènnicus ant a depi traballai in is impiantus de is serbatojus de Prammas. Custa fiat s'ùrtima noa a bosàterus. Gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta e adiosu.